Mina olen Viimsi Rannarahva muuseumi nõukogu liige Raivo ja meil on au külastada ühte talu, kes küpsetab meile kalu. Siin on nii turska kui lesta. Ütle mulle, mis talu nimi on, kuhu me sattunud oleme. Ja peremees, mis su enda nimi on? Mina olen Lauri. Oleme sattunud mu vanemate tallu, mille nimeks on Poondi talu. Ja praegu teeme siin suitsu kala, nagu näete. Et kuski tund aega läheb veel. Nii, aga kas ma nüüd panin täkkesse, et siin on täna tursk ja lest? Jah, väga õige. Ja need olete ise välja püüdnud siit samast lähivetest? Samast prangivetest on need püütud. No kuidas see saak on, et televaate kindlasti huvitab? Kas nüüd tonne võetakse välja või millisest kogusest me räägime? Tavaliselt on kuskil kolme võrgu peale. 40-50 on see keskmine. Aga täna oli veits kehvem, et 16 testa. Aga mis kalusid veel peale lesta ja tursa välja püüab? Siiga on ka praegu. Et siiga me kahjuks täna suitsitama ei hakkanud. Et need läks mul emal vaja. Ja siis kaks siiga oli. Aga mind huvitab isiklikult küsimus, et siin sisse tungin võõrliik mudilane. Kas selle liha ka siin majas suitsetatakse? Mudilased tulevad veel veits sügise poole, siia vetesse. Et eks näis, kuidas see aasta nendega lood on, sest nad on alles mingi 3-4 aasta tagasi võibolla siia umbes tulnud. Ja iga aastaga on selline mulje jäänud, et neid on aina rohkem tulnud. Et võibolla kui lest aina vähemaks jääb tänu nende tuleku tõttu, siis peab ka hakkama mudilasi suitsetama. Midagi pole teha. Elu läheb edasi, elu läheb mudilase peale. Aga nüüd on nüüd selline küsimus tekkis veel, me tuleme tunnia pärast tagasi. Siit saab kala varsti. Meil on siin suur seltskond, 30 inimest. Mis auto see on? Siin oli erinevaid pakkumisi, peremees tuleb ka lähemale. On see nüüd Fiat, Lada või Ferrari F50? Mina pole eriline auto huviline, et ma ei oska öelda. See on mu onu auto, kes on ise mandri peal. Ja see liigub sinna ainult suvel mõnel kuul. Ise ei kasuta seda, ei tea. Nii et põhimõtteliselt see auto liigub? See auto liigub, jah. Nii, sõbrad. No nii, kala sai nüüd valmis. Turski ja lest. Peremehe püüdsime ka kinni. Kolm võrk oli ju vees, ühest leidsime tema. Tervist, kuidas on nimi? Ivar. Väga meeldiv, te olete siis selle talu peremees ja püüate siin kala, aga mitte vist ainult hobikorras. Hobikorras, meil kõik on hobikala pealt. Professionaalselt polegi promisaarel, mitte kedagi. Aga ütleme, need kalad, mis me siit välja tõime, siin on palju turiste, kas need me müüme ju maha? Me müüa toimi anname niisama. Võt, see lugu käib hoopis niimoodi. Eks me kõik saame siis proovida. Kumba ise eelistate, lesta või turska? Mõlemad head kalad. Aga suitsukaladest siis lesta. Suitsulesk on ikka parem kui suitsutursk. Suitsulesk on parem kui suitsutursk? Jah. Aga kui teed ahjus, siis ahjus on tursk enda parem kui lest. Võt, need on nüansid, mida iga inimene ei tea. Aga ütleme, kui te nüüd olete hobikalamees, mitte siis professionaalne, millega te siis leivalauale toote siin saare peal? Oma laevaga pean kaupa inimesi. Aga milline laev see teile kuulub? Helge. Helge laev? Jah, endine liinilaev. Võt nii, kalamees on lihtsalt hobikalamees, aga leiva toob lauale ikka turist. Nagu näha, siin käib Pranglisaare einategu. Ja siin tehakse seda eina käsitsi. Loog lüüakse käsitsi lahti, aga lähme uurime pererahva käest. Mis see leinaga edasi saab? Pannakse seda kärpasse, pannakse seda pakki, pannakse seda rulli, seda me ei tea täpselt. No tere peremees, tallame siin natukene teie eina. Kuidas siis selle einaga edasi toimetate? Kellele sisse söödate, panete kärpa või kuidas sellega edasi saab? Talvel pane kuurt appukuurt peale ja salati. No jah, inimene teatavasti selluloos ei seedi. On teil lehmad või lambad? Lehmad ikka lehmad. Lehmadele ei me kuivatame ära, paneme viime latta, peame neina küünidesse paneme. Aga täna siukene raibe ilmet, ei kuivata. No niiskus palju, jah. Aga panete te kärpa ka? Ei pane. Kui jõuad niimoodi tuleb vihm peale, siis me paneme kärpadesse ja
varjud peale, presendi ja kiled peale. Ja, aga kui jõuame, siis korjame ära ohtub, kui ilma ei ole jõud selle Einalli. No Einallis on kolm palju lehma, see on? Kaks. Ja annavad hästi piima? No oma tarbeks jätkub. Aga kui pull tuleb, mis pullis saab? No pullid ei veel lihaks. Ja sööte ära? Ei. Endale kuigi palju ja kes ümbruskonna inimesed? Ümbruskonna inimesed saavad ka. Kui siin üks sajand tagasi elas Pranglil 800 inimest, praegu on umbes 100. Sajand tagasi tehti ka kõvast teina, ei olnud nii palju männimetsa, oli rohkem sellist puiskarjamaad. Kui palju siin praegu on neid põllumehi ja karjakasvatajaid? Ei ole rohkem kui karjakasvatajaid, on ainult kolmes peres. Ja teie olete üks siis kolmes? Jah. Ühes on aga seal, kus sanama pool, seal on kaks peret ja siin on ainult jääb veel üks. No jumal tänatud, et teiegi siin pool olete. No, muidu kasvab ju kõik võssa ja lõpuks metsa ära. Ongi kasvab, näete, mis kasvab. Kõik on hangervaks. Ja. Nagu igal pool Eestiski. Te olete kui ringi käite, eks ole? Tiäärad on kasvab osas ja siin on saar on ju kõik kinni. Siin oli kõik oma aeg, oli kõik täitsa puhas. Nüüd on kõik kinni kasvat ja iga aastaga jääb aina rohkem ja rohkem. Kauad ise siin saare elevand olete? Kas te mäletate ka seda huvitavat vene aega ja piirivalvureid? Väga nendega. Ma olen nendega tülitsenud küll ja nendega pärast preemiatest ilma jäänud ja piirivalvedega siin jagad nendega tuld ja merd. Ja vahepeal taheti, siis kui see Madias Rust sinna Moskva punasele väljakule, kui ma olen maandus. Jah. No ja see järgi olime Tuursa püükes parajasti. Siis. Taheti Keri saare juurest kinni, võeti meid kinni ja aga siis hakkas tuulema ja tuul kõvasti idast ja tulime saarde, me ei läinud nende kaaterile juurde. No ja siis tulime saarde ja siis taheti tunnistada, et te rikkusite piiri. No ma saatsin ta vene keeles hea koha peale, et aga see asjamees oli nii rumal, see Sambo Liit, kes seal laeva peal tuli mulle seda akti tegema ja kaardidega laua ette. Siis ma ütlesin, et kui sa ei tea piirist ja piirid ja sinust, siis ei maksa rohkem jägi seda ja saatsin ta selle paraja koha peale, nagu vene keeles öelda. No ja siis teisel päeval öeldi, et merele ei saa. No ja siis ta tahtis ühesõnaga, et ei ületa seda rohelised sooni. Ma ütlesin, et piir on Kerist 12 miili too aeg oli. Nüüd miili aeg, enne, jah. Vene aeg. Nüüd juba lühendati, see meri tegi selle poole lühemaks kuue peale. Ja siis ma hakkasin natuke vastu ja no aga niisiis oli tuo aeg oli jo igasugused kvartali preemiad ja jagati noh kuluosi, kiirovi kuluosi. Ja. Sellest jäin ikka ilma ja siis taheti veel määrata see kütuse kulu, mis piirivalve kaatril kulus minu tagaajamiseks või saare tulemiseks Keri juurest. Aga no sellest jäid nad ilma, aga no minule nii palju tegid, 40 rubla preemiad, sellest jäin ilma, kvartali preemiad. No ühesõnaga ta oli siuke värk oli, et kuluusiseks siis see KGB asjamehed, nemad ikka siis sundisid kuulil ja selle, kes need aseesimed olid, et peab selle ikka natukene karistama ka, et vastus hakkasid ja igale poole saatsid ka iga koha peale. No, aga mis sest ikka, ma sellest vaesemaks ei jäänud, aga nemad rikkamaks ei saa. Ja jagamist on olnud küll nendega, küll ja küll. Noh, nüüd on vene aeg läbi, on Eesti aeg, üks kolmest, kes siin veel põllumajandusega tegeleb. Soovime peremehele edu ja jõudu. Edu! No, edu ja jõudu läheb tarvis küll. Ja korjamiseks, heina korjamiseks. Ega siin ei saa ju nende nagu masinatega, vaata, maad ei ole sileda. Ja. Et sa koristad, siis tuleb mätat ja muda koos, kes seda ikka sööb, eks ole. Peab käsitöö rohkem. No niitmine on küll masinaga ja see on sellest. Aga omal ajal sai kõik niidetud. Oli kõik maha niidetud. Ja sai ka veel naabrimeestele, kes kutsus abiks talgu sai seal ka käitute, nii et ikka nooremalt oli see asi natuke parem, no, jõudu rohkem ja... Jõudu rohkem nooremal ajal, ütleme, nagu öeldakse, käsitöö on innas ja kes on lugenud Tammsaare tõde ja õigust. Võtse. Kuidas tööd seal käisid, saate veenduda selles siin Prangli saarel. Aitäh! Nii, me siin Prangli saarel sattusime peale, alguses vaatasime, et tegu on äkki karate laagriga. Tuleb välja, et ei ole. Millega tegu on ja mis nimi on? Tervist! Tere, Raul! Ja tegu on Putsikaniga. Me Jaapani võitlustiil ja stiil on nagu, ütleme, võrrelda võib ninjadega. Nii et Prangli oma ninjadega, miks just Prangli?
puhkelaager, ise ei ole meillä Eesti ja niimoodi Eestist. Ja, et lihtsalt valisime selle meeldiva kohale. Peeta aega puhata ja treenida. Mis vahe nüüd on, ütleme, kõigile tuntud karate ja kung fu ja putsikani vahel? Mis vahe? Vahe on suur, et ta koostab 99. koolkonnast ja terve elu õppid ja ei jõua ära õppida. Kogu aega õppid. Aga ma näen siin messel on erinevad vööd peal. Ühel on valge, ühel on must, ühel on kulunud must. Suuremal osana rohelised, kas see vöö värvus ka nagu näitab siis see tegija kõvadust? See näitab õpitud taset, mis ta on ära õppinud ja kaugele ta on jõudnud. Roheline vöö on siis valge vööga võrreldes? No esimene on valge, siis on 9 rohelist ja 15 musta. Ja üks on siis 15. on see kulunud vöö. Ülejäänud mustad on siis niimoodi vastavalt tärnidele kogule jõudnud. See kulunud vöö näitab, et mees on juba päris pikka aega väga kõval tasemel olnud. Ja ta on, ma nagu keele järgi arvestades, ameeriklane. Tšeh. Tšeh hoopis. Aga Ameerika, ütleme, inglise keelt räägib veel. Ei, eks igal keelel on see nii põhjalik, aga saame üksteisest aru, et inglise keel on võib keel. Et saaksime üksteisest aru, et tšehhi ja eesti keeles nagu ei klapita kokku. Okei, teie olete Eesti putsikani siis kas mingisuguse organisatsiooni esimees äkki? Ei, esimees on teie, mina olen üks treeneritest. Treener? Ja. Väga hea, kas me mõne võtte ka õpime täna ära? Mina olen natukene külm, aga ajame lihase soojaks. Nii. Lihtsad asjad. Soe! Kui ütleme, et soovite lüüa. Hakkame lüüma. Otse ninna. Minu suunas. No okei, et esimesega lööte. Siis teie lööte. Tuleb löök. Tuleb löök. Jah, et mina olen eest. Siit võtan aarte. Ah, sa rais. Aha. Aha, oi jumal. Nii. Ja sellega ma ohjeldan teda, nagu kontrollin. Et kas sa soovid midagi teha? Ei toovi, jah. Tahaks koju, tahaks koju. Ema. Järgmine praam läheb koju. Et parmi võtted pole mõtled teha, et vajab väike treening ja minna kaugemale. Mina olen juba rohelise vöö omanik. On põlve pealt näha. Roheline põlv juba valgele vööle lähemale. Aitäh! Nii, head televaatajad, oleme jätkuvalt Rangli saarel. Kui te olete harjunud käima Pirital ujumas, siis mina käisin just Rangli saarel. Ma võin kinnitada, et siin on vesi ikka tunduvalt soojem Pirita rannas. Ja mis veel huvitav, siin on vaade Tallinnale. Teletorn ja kogu Tallinn oleks nagu peo peal. Ja kus me praegu täpselt oleme, me oleme Rangli lõuna sadamas. Siin ongi Rangli kõige ilusamad kuldsed liivad. Ning siin on Rangli üks sadamatest. Kus ei ole kunagi kõrgeid laineid, on alati soe tuul ning suure tormiga, kui mujale Ranglisse laevaga ligi ei saa, siis siia saab alati. Ja siia saab iga päev Tallinna küljalt Viimsist Lepneeme sadamast Rango laevaga. Kellel on omal paat, sellega siia tulla, ei ole keelatud. Nii et külastage Ranglit.